Ағамыз ұлына осындай мәш істеп қойыпты. Ұлыңыз ба аға? Немере не, немереңіз ба? Немересіне қол ойнасып қойыпты. Дрель. Дрель ғой мынау, иә? Иә, шуруповод. Шуруповод. Интернетте бар. Ата жасап берді. Ата жасап берді ма? Не деген молодец атаңыз. Давай теп. Теп мен видеоға тұрам. Күшті екен мынау, иә? Артқа қарай жүрейін ба аға? Жоқ. Алға қарай ғана жүрейін. Ана деді интернет алғады, артқа да тұр. Аха. Мынаның мүлігіне велосипед несі, чо хорошо, он разгонына берет, он самокатом как велик идет. Только в одну сторону идет. Мына бұл. Артқа бұраса, ол уже прокручивает. Мынаның бәрі кәдімгідей тормоз бар екен, иә? Тормоз железный енді. Ана балаға специально машинасына кіріп кетпесін. Айдашка. Тормоз. Тормоз. Түсірейін ба? Міне осындай бір ағаларымыз бар екен. Күшті ба?